Omogavana bw'ekaunti ya Kisii omosike Paul Simba Arati nigo abagakora omoroberio bw'okwenana chicheki chie chibasari gochia ase aborokigwa ime y'ekaunti ya Kisii anene korwa ebunge ya Nyaribari Masaba naboigo Nyaribari Echache. Gokwana ekero ekio nigo abeire gagoteba buna aborokigwa bonsi nigo barachi kogenderera kwenyorera amasomo naboigo koeneki buna goetera ase ogosirwa goetera ase chibasari echio Nigo aborokigwa bonsi barachi kogenderera konyora amasomo, na morokigwa onde taiyo orachi gotigara nka ase engencho y'oboremerwa. Nonye nabo, abaraiyo abwo baikerana aase ayio nigo babeire bakomoakera buya ase okoinyora chisemi ime y'ekaunti ya Kisii. Omorikito Wycliffe Tyson Manyara otwariganeirie oroboti orwo. Omogabana bw'ekaunti ya Kisii, Mosike Simba Arati rituko ria rero nigo atarera ebunge ya Nyaribari Masaba ase omosangererekano okorekana ase esukuru ya Mobamba. Eh, akili ni mali nere nabwate akili yaye yabere tarositie ribu. Naboigo rituko ria rero naende otarera ebunge ya Nyaribari Chache ase omosangererekano boigo okorekana ase esukuru ya Amasago Secondary. Mogabana Simba nigo abwatoka chicheki chie chipasari gochia chiwodi chionsi chie chipunge echio. Is around 30 million echinde chire balance egotigara. Engosomaga eward yao abanto mbare ba applied. Korende mbare batanyora chicheki echio buna baria ba egredi ya ikomi, abwo barachie konyora bwango iga. Naboigo ase baria batanyora chisababu nachio echi iga chiarenge. Abange ase elist eria ba applied abanto chilifu isano ibere twarusia ase elist batari goaka kura gusii. Montegerere. Abanto tokonyora abande bagoaka Migori iga iga, abande Bomet, abande Mansae moino aa, abande Nairobi, abande mpaka econstituency yane ya kare ya Dagoretti North noo bare. Eki negento twarusia 7000 abanto bande barusigwe elist Twana okagenda okagenda kobogoria efomu. Ekero kwabogoria efomu, ogatoma mokago gochia gesusu, akabogoria, ogatoma omwana gochia masimba, akabogoria, ogatoma moka momura gochia nyamasibi, akabogoria, ogatoma ogatoma momura ogo gochia ichuni, aye okamanya kobogoria korwa raria, efamiri eyemo ebwate chifomu irenga? Isano. Igo onye gwa applyete kabere gatato, mang'ana aye takoreti ki? Taiyo. Abande tokobatebia ng'a ekero kwanyorire eform, nyeichori chief abe egento ki geke? Omouri, ng'a aye nore, gose omopastor, noroche? Gose gento ki eke? Gose omo omorisia. Abande baba abang'aini. Bakaibekera, bakarosia eripoti form, abande bakorire form four. Onde bwensi okonyora admission, admission teiyo ekonyarekana ng'a omonto oyomo admission eyemo ere abana batano. Abalimu mbare iga ande bagoteba ng'a admission teri korwa abanto babere, neyemo. Abanto abwo twanyorete babwate admission ya abanto batano bonsi. Isiko, ekiagera ntomaeti ning'o. Chipasari echi chionsi nigo kera omworokigwa are koegwa echeki ye chilifu isano. Chibesa chiatigarete ngosoma nde, chiri tokwenana rero nari chigotigara kera eward. Twatebire grade ten probably ekero twakorire ewiki ewiki egocha nko advert nko advertise tore nkobatebi tore indi grade ten egwansa. Na baria batanyorete bare genuine voters. Na baria bakorente ki eke? Banyore. Omogabana bw'ekaunti ya Kisii Omosike Simba Arati rero nigo atareire ebunge ya Nyaribari Masaba naboigo otareire ebunge ya Nyaribari Chache omekisure ng'a chibunge chionsi chianyorire chibasari chi'abana b'esukuru. Korende Getembe korwa Keumbu ward egotoka Nyaribari Chache constituency, inche Wycliffe Tyson Manyara.